Hala, nagdago kay mong tiyan, anak. Papi. Nagdago lagi imong tiyan, anak. Bless mama, be, bless. Bless mama. Sama na imong gitanaw, bless mama. Taga Santo, anak. Bless again, anak. Taga Santo. Love Mama Lisa. Love Mama Lisa. Love Mama Lisa. Katul ni anak ko to, anak. Love Mama Lisa, be. Say good afternoon, pangga. Ola, oy, kabatig ngipon, oy. Say good afternoon, anak. Please, anak. Please, papi, say good afternoon to your viewers, anak. Please, anak. Say good afternoon to your viewers. Sos, dakuan, magbaba, anak, oy. Giuhaw ka, anak. You drink water, anak. Papi, you drink water. Oh, sos, ganda kong babaan bata. Dakuan, magbaba, bata ka, oy. You drink water, anak, papi. You want to drink water. Hala, naamday kay manok, anak. To sa ref, imong manok, anak, imong chicken, anak. Tiwason to ni magkaon imong chicken. Akong kuwaon, anak, ha. Magtrabaho sa takajot, anak. Kuwaon akong chicken. Do you want to eat chicken? Do you want to eat chicken? Ganahan gim kaon na matag chicken, ay. Papi, do you want to eat chicken? Hala, dirty na, anak. Psst. Dirty. Dirty ang simento, anak. Dirty. Do you want to eat chicken, anak, papi? Kis kumpritas. Sus, kadako nagbaba, anak. Katugon pa may mataa. Do you want to eat? Do you want to drink water, anak? Then you eat chicken? Sus! Buyagi, kadakog baba ni mataa. Hala, kagwapo, oy. Hala, ay say good afternoon. Hala, kagwapuhan ng papi, oy. Say good afternoon, anak. Say good afternoon. Hala, kagwapos bata na ko, oy. Katurutugan. Ihiyo na, kanak. Magwiwi, kanak. Papi, magwiwi ka, pagawasunti ka. Do you want to wiwi, anak? Papi? Do you want to wiwi and to pupu, anak? Ha? Tana. Kaantag chicken? Mukha og chicken, ay. Hangulag chicken mo, anak. Ay, halabuyag, eh. Wala di ay chicken. Kaburito ni artista hon sa gikoy ka na ko. Artista hon sa ganyang bataag yun. Tandaran dan din dan din. Tandaran dan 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 dan. Paping pinang. Gaso, dako, baba ni mo anak. Oy, buyage. Katugon pa ka, anak? Do you want to sleep? Mo sleep sa ang bata. Katugon gudi, ay. Ato sa tong kanon imong chicken kay mabaho to niya. Hala, gilab si mama, gitrapuhan ang singot sa bitiis ni Mama Lisag. Hala, anak. Anong sakit ni anak? Nalagi sakit, anak. Sakit akong bitiis. May gali akong tuhod, anak, na uli-ulian kung gihaplas, anak. Sos! Buyagi, pagkadakog baba. Thank you for watching, guys. Matulog muna si Papi.